Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Ripengrang, da·alni video-de ian mongsongbate YouTuber-rangni gimin ia video-de ong·angen. Uni gimin public, private, unlisted, schedule, aro una agreba premier, iarangara mai dake ong·achim. Uni gimin uarango video-ko upload ka·ora mai dake ong·genchim. Uni gimin video-ko upload ka·engon dingtang dingtang system-o video-ko upload ka·na gita man·a. Uarangni miksonganira maiachim. Anga ia video na·songna anga detail ong·enba aganetgen. Uni gimin bang·bata an·chingni family-oni comments-rangoba ong·jamaina, WhatsApp-rangoba ong·jamaina aganenga. Maina angni video-ra nikchenga manderang. Angade nikenga, anga an·tang upload ka·gipade nikenga. Indiba saksa sakgipin nikchenga inenba aganenga. Actually-de uara private-rang ka·arangni a·selba ong·engane. Uni gimin uarangni miksonganiko anga detail ong·enba na·songna aganetgen. Uni gimin na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode video-ko bon·e nibo, unosa na·song namenba ma·sigen aro video bilongen interesting ong·na gita sienga. Video-ko na·song bon·e niangbo aro na·song bang·a skidapaniko ia video-ko na·song man·na gita sienga. Uni gimin ia video-ko indin tarijaenga. Uni gimin na·songna maiba knowledge-ko man·na gitasa anga ia video-ko tarienga. Uni gimin ia video-ko complete nigenchim ong·ode uandakgipa doubt-rang, uandakgipa chanchianirang nang·ni gisiko ka·tongo dongjawane. Uni gimin video-ko na·song bon·e niangbo. Unode na·song name ma·sina gita man·gen. Maina anga na·songni gimin anga ia video-ko kosto ka·enba tarienga. Indin tarijaenga. Uni gimin na·song video-kosan bon·e niangaibo. Uni gimin somai loss ka·gija video-ko start ka·na. Skanggipa an·ching nianggen public. Ne, public-ni gimin nianggen. Gnigipao private, gittamgipao unlisted, brigipao schedule, bongagipao premier. Iani gimin an·ching niangskagen. Da·ode nibo public-ni gimin an·ching niatgenchim ong·ode public-kode an·ching sakantin ma·sia. Public-ko dongenchim ong·ode mai dakana. Maina an·chingni gimik video-ko an·chingara public-on dona gita nanga. Je video-ko na·ara saksa sakgipinaba gimiknan show ka·na gita siengachim. Jedakode views man·na gita siengachim. Ba views man·na gita sikgenchim ong·ode, watch time man·na gita sikgenchim ong·ode, public-on dona gita nanggen. Aro uani chinko anga na·songna screen-oba mesokatenga, public-ni chinara mai dake ong·achim ne. Uni gimin na·song screen-o niangaibo, ua na·songna ua chinkoba mesokatenga. Uni gimin public-ko donosa saksa sakgipin nikgen ne. Uni gimin public-ko dona gita nanggen. An·ching video-ko upload ka·engon saksa sakgipin nikna gita sikgenchim ong·ode, jinman nikna gita sikgenchim ong·ode, public-kosa dona gita nanggen, unosa jinman nikgen. Ian ong·jok public-ni giminde. Gnigipao an·ching niangskagen private-ni gimin. Private-ni giminba anga na·songna screen-o mesokatenga. Mo, private-ni chinkoba na·song nibo uandake ong·a. Uni gimin private-o dongenchim ong·ode mai ong·ana. Saksa sakgipinde nikjawa ne. Saksa sakgipinde nikjawa, indiba na·a an·tang nina gita sikgenchim ong·ode, na·a upload ka·a ine chanchibo video-ko, ua video-ko private ka·e dongenchim ong·ode, uan na·asan nikaigen, na·a nina gita sikgenchim ong·ode, na·a nikgen, link-ko share ka·genchim ong·oba saksa sakgipin nikjawa ne. Uan private-ni miksongani. Uni gimin ma·sia, kattaon ma·sia private-ni mine agangenchim ong·ode mo. Private ong·a, uni gimin uakode darangba nikjawa, uni gimin na·asan nikaigen. Indiba na·ade nikna gita man·gen, saksa sakgipinde nikjawa. Ian gittamgipade unlisted, unlisted, na·a unlisted-o video-ko dongenchim ong·ode. Ne, na·ade nikaigen, indigimin saksa sakgipinba nikgen. Indiba mai dakana, uara link-ko share ka·osa saksa sakgipin nikgen. Una agrede, dingtang dakede nikjawa, nang·ni YouTube channel-ko search ka·e nioba, unlisted ka·gipa video-kode nikjawa ne, search ka·e niode. Indiba nang·na WhatsApp gita share ka·atgenchim ong·ode, uandake dingtang dingtang cholrang dongaba mo, share ka·ani. Uandake, uandakgipa dingtang dingtang, uandake dingtang dingtang WhatsApp-oba ong·jamaina, uandake jeoba ong·jamaina, share ka·atgenchim ong·ode, ua link-ko, video-ni link-ko unode, na·aba nikgen, angaba nikgen. Uandake ong·ane, uni gimin iara maini gimin ong·ane iara, dingtangmancha mongsongbate sponsor ka·anirango iakode nanga ne. Sponsor ka·anirango iako nanga, chong·motin video na·a taria ine chanchibo unlisted-o ka·enba, video-ni link-ko on·atna gita nanggenok, je company nang·ko sponsor ka·engachim. Ua company namama namnikjamamo, ua company namnikani ja·manosa nang·na tangka pay ka·genok, tangka pay ka·ani ja·manosa ua video-kode public ka·genok. Uandakerang daka sponsor ra·giparang, mongsongbate sponsor ka·giparangna unlisted-o ka·na gita nangane. Uni gimin na·song unlisted-oba video-ko upload ka·na gita man·gen mo. Video-ko unlisted-o upload ka·bo, ja·mano gimikkon edit ka·ani ja·manorang chanchichipi I button, end screen uarangko on·ani ja·mano na·songara uako public-ba ka·na gita man·gen mo. Uandakeba dakna gita man·gen. Uni gimin ia unlisted-ni miksonganiko done ma·sijok. Private aro unlisted on·sia apsan apsan dakanga, indiba on·sia dingtanggrikani donga mo. Private-de nang·ni link-ko share ka·oba saksa sakgipin nikjawa. Na·asan nikna gita man·aigen. Indiba unlisted-ode mai dakana link-ko share ka·ode nikgen. Indiba jinmade nikjawa nang·ni channel-niko search ka·e nigenchim ong·ode. Iani miksonganiko ma·sijok, da·ode an·chingara schedule-ko niangskagen. Schedule-ni mine aganengon ian ma·sia an·ching mo. Schedule-ni mine agangenchimode, jeko agangenchimode timetable. An·ching badia somoio video-ko upload ka·genchim, mo ian ong·a schedule. Uni gimin schedule ka·eba na·song video-ko upload ka·na gita man·gen. Schedule ka·ode uko maiba na gita nangjawajok, public-oba donna gita nangjawa, private-oba donna gita nangjawa, unlisted-oba donna gita nangjawa. Direct video-on mai ong·gena direct publish ong·aigenok. Iade public-en ong·aigenok mo. Jen somoi nang·ni somoi donna gita ba na·a tarikko doniba upload ka·na gita man·gen. Badia tarikko, 3 tarikko ong·ode 3 tarik mo, jakoba on·na gita man·gen, April ja, 2020 mo, uandake ong·aigen. Uni gimin badia somoio, na·song somoikoba on·a gita man·aigen, timetable-koba on·a gita man·aigen mo. Tarikko, somoiko gimikko na·song on·a gita man·aigen, schedule-o upload ka·genchim ong·ode. Uni gimin schedule-ni miksonganiko da·ode ma·sijok. Uni gimin uan bongagipade Premiere. Uni gimin Premiere-ba uan apsan dake schedule-on dona gita nanga. Schedule-o donani ja·mano kosako Premiere ingipako on ka·atna gita nanga. Unode mai dakana Premiere-o dongenchim ong·ode uan live streaming gita ong·gen. Nang·ni video first starting-ni somoiode live streaming gita ong·a. Unigimin adha ghantana skangin, video publish ong·na skang adha ghantana skangin nang·ona notification sokanggen. Uan Premiere-o video upload ka·o lapde ong·ade ong·a ne. Premiere-o video upload ka·na man·genchim ong·ode lapde ong·a. Adha ghantana skangin nang·ona video-ni notification sokanggen. Somoi na·ara schedule ka·e donachim ua schedule-ni somoioba ba publish ong·mitingoba mai dakana notification sokanggen. Unigimin changgni notification soka ne, Premiere-o na·song video-ko upload ka·genchim ong·ode. Unigimin jemangan ka·kujachim na·song Premiere-o video-ko upload ka·e nina gita man·gen, ka·na gita sikgenchim ong·ode. Unigimin da·alo na·songna ian miksonganiko na·songna talatjok. Public-ni miksonganira maiachim, private-ni miksonganira maiachim, unlisted-ni miksongani maiachim, schedule-ni miksongani maiachim, Premiere-ni miksonganira maiachim. Uni gisepon ia video angni talatani gisepon na·song maiba ma·sigijani talgijani donggenchim ong·ode, na·song comment box donga, ua comment box-o na·song comments ka·atna gita man·gen. Unigimin sakantikon mitelbea video-ko bon·e nianina.